Lá spraoi san Ardchathair. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon feic mé Ciara agus an máthair ag airfort bhaile á clia. Cuireann siad fáilte roimh Sofia cara pín chiara ón Spáinn nuair thagann sí isteach ó na heitalt. Beidh si ag fanacht leis an glann ar feadh seachtaine agus dúir Ciara lé gur béan chéad rud ar an sceidil acu den tachtain ná tros go dtí an chathair an lá ar na bharach. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo feic mé Ciara agus Sofia ar thros bus ag dul timpeall chathair bhaile á clia. Téann siad de dro chrádaí chonaill agus feiceann siad na radharc spéisiúla go léir atá ann, mar shampla an túr solais. Buineann Sofia an tainmh as an tros, níla le héad feicthe riamh. Pictiúr a trí. Ina dhéag sin, téann na cailíní chuig coláiste na tríonóide chun leabhar cheannanis a eiscint, chomh maith leis an leabharlann fhada chúntasach atá ann. Beartaíonn siad rud éigin a ithe sa bhíol in ann freisin mar go bhfuil ocras mór ortha tar éis breathanú ar na thúntais go léir. Tá an áit plódathe le turasóirí agus scoláirí. Pictiúr a chathair. I pictiúr a chathair feic míad gach gníomhacht eile a dtugann na cailíní fuatha. Téann siad go dtí músaeum Pháirc an Chrócaigh chun ár spóirt náisiúnta radaisiúnta a thuspáint agus a bhíonú do Sofia. Freisin téann siad go dtí Stade Viva, Gardaín na Nanamhaithe agus roinnt na séipéalas cáiliúla agus áille in Éireann, cosúil le thardaglas naomh Pádraig. Tá Sofia ag fáil tros ceart fairsin, ní calla rá. Pictiúr a chuaig. Sa chuaigú pictiúr, téann na cailíní go dtí shráid chreachtain chun píosa siopadóireachta a dhéanamh. Nuair tá roinnt AD ceannatha acu, beartaíonn siad rud éigin a ithe i míleann Burks. Tá bíochláir i lámh Sofia agus tá spéisice i méalaí traidisiúnta na hÉireann. Buineann siad sult as an méala agus as an atmosfér bra ar shráid chreachtain. Pictiúr a sé. Faoi dhearra tugann Ciara Sofia chuig áirclann na Manistrach ag a 8 chlog chun an dráma The Field le John B. Keane a eiscint. Bhain Sofia léargas ar héal traidisiúnta in Éireann fadó gan amhras. Ceapann Sofia gur dráma anspéisiúla tá ann, agus ar deireadh thír bíonn lá thar mháracha. Ní dhéanfaidh siad de rúd ar an achtar seo in Éireann riamh. Ceistena. Cad as do Sofia. Luigh áit amháin ar thug na cailíní cuairt uirthi. Cén tom a dosaíonn The Field.